Ine Bon Kalindo, the DC, president wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ndipo ndikufuna ndinene ichi kuti sindizasiya kuyimirira Malawi, kulankhula chilungamo mu dziko langa mopanda mantha. Pali antongwetongwe ena amene cholinga chawo kunja kukacha amapita ndikumakagogoda m'makomo mwa andale ndi cholinga kuti aziyalankhulira zinthu zowakomera andalewo, powapasa ndalama kuti aziyalankhulira zowakomera andalewo, popeza ndalama ku Tonse Alliance zaphweka kwambiri. Ndi mmene alezera ndi ndalamazo, akumapita m'mawairesi ndikumakapangisa ma press conference, ma TV stations enanso amene alibe integrity, mawairesi opanda integrity, ma TV opanda integrity, amangolola ndi sabwe zomwe kuti azizionesa pa TV pawopo. Nde ati apenga ndi ndalama, nde anapita ku press conference yawo ndikumakanena kunena kuti akufuna athane ndi Limpopo FM, athane ndi Bakili Muluzi TV, komanso athane ndi Boni Kalindo. Kumkumano kwawoko mmene amapasana ndalama zimene zaphweka ku Malawi kuno, nde agundika antongwetongwewo. Ndipo zina lake sindingathe kumutchula olo kuwatchula mayina awo, chifukwa ndi anthu okuti ndi opanda ntchito kwa ine. Ndipo inu Amalawi simmafuna kumamva za anthu opepera amene amangofuna kuti azikhutisa mimba zawo, azilankhula zinthu ngati za nzeru koma zili zopusa, chifukwa chokuti alandira ndalama. Ndiye ndafuna ndikuwuzeni achimwene kunena kuti ineyo ndine Boni Kalindo, ndipo sindimagwedezeka ndi wina aliyense. Ndipo kwa iweyo pa ine sungamake, sungamake olo pang'ono, olo mutapanga propaganda yotani ndi cholinga kuti mugonjese Boni Kalindo, mugonjese Bakili Muluzi TV, mugonjese Limpopo FM, kapena mugonjese Malawi First, mukunama kwambiri ndipo mwachepa. Olo mutakhala kuti mwatenga mfuti, mutakhala kuti mwatenga zikwanje, khala mutakhala kuti akupasani mamiliyoni otani, tazingodyani. Ubwino wake Amalawi ndi anthu ochenjera. Amalawi lero anaziwa amene amayimirira, amalankhulira, amakhala nawo mu nyengo zawo. Ndipo Amalawi amawaziwa zisiru zimene zimazinamiza kuti izo ndi zomenyera maufulu, koma zili zisiru zofuna kungoti azikhutisa mimba zawo. Malawi walero si Malawi wazulo okuti iwe ungachoke kwanuko kana Masalima kuzomba uko kuti uzizapusisa anthu mulilongwe ndikumanama kuti ati ndiwe activist. Ndiwe munthu womvesa chisoni kwambiri. Ndipo ukamalimbana ndi Boni Kalindo kungotaya nthawi yako. Ine ndimalimbana ndi Area 30, ine ndimalimbana ndi State House. Ndipo ngati a State House iwo ndi Area 30 andilephera, iweyo ndiwe ndani kuti ukawauze anthu kuti aye, Boni Kalindo akunena kuti ati dziko lino iyeyo ndi president wa anthu osauka? Yes, ndine president wa anthu osauka, ndipo sindingayime pachulu ndikumanena kuti Amalawi akudya bwino, Amalawi akumva bwino mu dziko lino, ndi dziko lolemera, ati kumachita likening ndi ufumu wakumwamba, kumanena kuti munthu ukamapemphera umayenera kuti uzanene kuti ine ndifuna ndidzapite kumwamba. Iwe ndiwe wopepera kwambiri, ndipo ukanali bwino uzingolandira ndalama zakozo ndi kupepera kwakoko, koma tsiku lake ndi limodzi uzaziwa Amalawi. Ndafuna ndikuyamikireni inu ma lawyers, maloya amene muli ndi mtima wa uloya, chifukwa tu m'Malawi muno muli ma lawyers ayena ake omwe ali ndi mtima wa umunthu, omathandiza anthu osakhala kuti afuna apeze ndalama, koma kumuthandiza munthu ngati chifukwa chokuti ndi Mmalawi, umunthu, mtima opereka. Aliko maloya ife taona pa moyo wathu kuputa milandu, loya ndikukayima mu khoti ulere. Mulungu azikudalisani maloya ngati inu. Pa ichi ndipezerepo mwayi othokoza Lawyers Forum for Human Rights. Kumenekoko kuli a Gift Nankhuni, a Gerard Makokola, anthu a mtima wabwino. Gulu lanu lamuthandiza mzimayi uja amene wazunzidwa ku 47 ndi apolisi ndi asite. Amenewa ndi gulu la anthu ambiri, mavenda ambiri amene akuzunzidwa muno m'Malawi. Ndipo ichi mwachitachi pomuyimirira mzimayi ameneyi komanso pompasa ndalama ndi chinthu chotamandika kwambiri pamaso pa Mulungu. Choncho ine ngati purezidenti wa anthu osaukayo ndikukuthokozani inu maloya nonse muno m'Malawi, gulu lanu la maloya amene mukuzitcha kuti Lawyers Forum for Human Rights. Ndipo tikuthokozeni a Gift Nankhuni, tikuthokozeni a Gerard Makokola komanso maloya ena wonse amene sitikakutchuleni mayina, chifukwa awawa antongwetongwe wakhoza kupezerapo zifukwa zokuti akuchiteni punish. Koma inuyo ndinu maloya amene muli ndi mitima yabwino. Mzimayi amene mwamuthandiza uja, muziwe kuti mwathandiza Amalawi ambiri. Inu mukhoza kuona ngati mwathandiza mzimayi mmodzi, koma mwathandiza Amalawi ambiri amene ali ovutika, kuchokera ku Nsanje kukafika ku Chitipa, Kotakota paka ku Mchinji. M'mizimu, m'madistrikiti mumuli anthu akuvutika kwambiri, ena kumangolandidwa zinthu zawo ndi anthu andale. Akusowa anthu ngati inuyo okuti muziyayimirira. Ndipo ndimakhumbakhumba inu ma lawyers tsiku lina mutayambisanso gulu lanu lomayimirira anthu osauka ulere, chifukwa m'mizimu muli, m'Malawi muno muli mavuto opsa obwera ndi anthu andale, obwera ndi anthu apamtundu, kumasausa anthu, anthu kuzunzika chifukwa chonena kuti akusowa chithandizo mu dziko lawo lomwe. Choncho ine ndikuthokozeni inu ma lawyers amene mwatengapo gawo lalikulu kumuthandiza mzimayi ameneyi amene wazunzidwa, amene wamenyedwa ndi asite ndi apolisi aku Malawi kuzera kwa ma masters yawo. Tithokoze ndithu pa chimenechi, ndipo sitikutengapo chimenechi ngati chophweka. Mulungu azikudalisani kwambiri. M'Malawi munotu muli nkhanza. Tikamanena kuti nkhanza, muzimva. Posachedwa pompano ndanenapo ineyo za anthu asilikali a army, kunena kuti asilikali a army ena amazitenga ngati iwowo dziko lindilawo, ndipo akavala uniform amafuna kuti aziopseza anthu. Sipanapite 3 days, leronso asilikali omwe aja apita kumuwa kudeza ndikukamenya anthu, ati chifukwa cha makala. Ine ndikuona ngati mwina asilikali wakusowa nkhondo, koma ngati mukuyifunira nkhondoyo m'Malawi muno, mukulakwa, chifukwa m'Malawi muno muli anthu osauka kwambiri amene sangathawe nkhondo. Inuyo muzingokambirana ndi mabwana anu, mwina muzitumizana kunja muzikamenya nkhondozo, chifukwa m'Malawi munomo, mmene ine ndikuonera, muli nkhondo kale. Mmene Amalawi akuvutikira, muli anthu akukumana ndi nkhondo zoposanso nkhondozo. Mukanakhala anthu anzeru, mukanakambirana ku gulu lanulo limene mukumaba ndalama za bomazo kuti muzikachita man the source, chifukwa tu makala asanapangidwe kumakhala kuti kuli mtengo, munthu akadula mtengo. Koma inu mwalamo kuti mukateteze mitengoyo kuti anthu asamadulemo makala, mukumathamangira kumakalanda makala malo mokateteza nkhalango. Takhala tikunena kunena kuti tapitani ku Michiru. Tikunena pano ku Michiru, tikunena pano kukuyaka moto, moto wa makala. Anthu akupita kumakadula kumene kujako mitengo, phiri lokongola ngati limene lijalo, Michiru ija, the beauty is completely gone. Ukafufuza mkatimo kuti kodi amene akupanga zimenezi ndi ndani, mpeza kuti ndi andale, a maministers achakwera kapena amutonse Alliance. Kodi amene akuwononga Chikangawayi ndi ndani? Mpeza kuti ndi andale. Kodi amene akuwononga Zomba Mountain ndi ndani? Mupeza kuti ndi andale. Amene apereka malaisensi ku Mulanje Mountain kuti anthu azikumba phirili ndi ndani? Mupeza kuti ndi andale, komanso ena ali connected ndi Chakwera family. Kodi zinthu zitu ndi za family zokhazokhatu. Olo ndalama zimene zikubedwa, zikugawidwa, zimukaziyang'ana kuti kodi uyu akugawa ndalamayi ndi ndani, mpeza kuti akwatira limodzi ndi Chakwera. Ndi family affair. Palibe chimene chikuyenda muno m'Malawi. So malamulo kuti asilikali azikateteza nkhalango, anthu asamadule mitengo, akupita kuti azikalanda makala. Takhala tikunena ifeyo kunena kuti makala mmene akuchokera ku Machinga kupita ku Zomba, makala amene alili mu mzinda wa Blantyre, makala amene alili ku Mulanje, makala amene alili kumpoto, bola kumpotoko pang'ono kuli ka discipline pang'ono, anthu ake akumene kuja ndi anthu okuti samafuna zopusa. Koma m'Malawi muno zinthu zawonongeka kwambiri. Malo momwe kuti asilikali azikateteza nkhalangozo sosiyo, komanso mwinanso beyond that, boma likanakhala pansi ndi kuyang'ana kuti kodi chikuchitisa anthu kuti azikadula mitengo ndi chani. Mupeza kuti mkatimo anthu akusowa ntchito, mkatimo anthu akusowa business, komanso magesi okuti anthu aziphikira ndi odula kwambiri. Lero ndi aja mukumakweza magesi pakati pa usiku ndi 44% kuti anthu asaziwe kuti mwakweza magesi. Zimenezi ndi zimene zikupangisa kuti dziko lino lisamayende bwino, chifukwa china chilichonse has gone to the dogs, china chilichonse has gone haywire. Ndiye wina ache azikanena kuti aye, hey, iwewe Boni Kalindo, hey, Limpopo FM, Bakili Muluzi, wakhuta uko ndalama zako uko, ajaja mbwanda zako ndi azika zako, ndiye uzikatigera ife Amalawi. Amalawi akuzunzika kwambiri, ndipo sizoona kuti wina ache azikanena zinthu za mchombolende uko mmene Amalawi akuzunzikira. Iweyo ngati uli wachakwera, osamangomusapota Chakwera akoyo bwanji? Boma lache liti? Mukandiuze kuti boma lache litilo, litilo boma lache lokuti munthu uzikasapota boma, ati boma, government, government yake itiyo? Government yache iti? Ikafuna kupanga ma promotion aku polisi, akumatulusa anthu ngati list ya ku secondary school. Police secondary school selection list, kuwatulusa anthu ati imeneyo ndi promotion. Komanso mukayang'ana mukatimo mwa promotion imo, angotenga okhaokha achewa okhaokha, zibwenzi zawo, azibale awo, amene ali ma professionals ophunzira enieni pa list paja palibepo. Ngati mwina pali wapezekapo munthu wokuti si wawo, amene yoyo mwina Mulungu anangomuyendera mwapaderadera, kapena anasamba mankhwala anapasa chidima. Koma ucheni Phalombe, Phalombe secondary, I mean Phalombe, Phalombe secondary school kapena police secondary school, police secondary school yatulusa selection list, anthu alipo othamangira 900 promotion imene kwaona kuti kapena akupita pa Phalombe kapena akupita pa Chirazulu, anthuwa ayi, sakupita ku Chaminade iyayi, amenewa ndi police secondary school. Ku Malawi ndikokoma kwambiri. Amalawi tidzapitirira kukuyimirirani pamtendere pa mavuto, ndipo wina afune asafune, ine siwokubatu, siwokuba kuti ndinathawa kuchokera ku South Africa, nali mu gangi ya anthu wokuba magalimoto, ndi nzanga amene ndimaba nayeyo anamutani, anamumanga, ndiye ine ndinathawa ku South Africa kubwera kuno. Nthawi ija ndimanamizira kuti ndine omenyera maufulu ija, ndinkamenyera maufulu koma ndili mu gangi yokuba magalimoto ku South Africa. Ndi a Interpol atayifufuza anapeza kuti anammanga nzanga mmodzi amene ndimaba naye magalimoto ku South Africa ko at gun point. Ndiye ndinathawa, ndinabwera kwathu ku Nkhata Bay kumene ndikukhala, koma ndinabwera ndi sinika imodzi. Ine siwokubatu, ine ndizapitirira kuyimirira Malawi, ndipo wina akapanga masewera timuchita expose kwambiri, titchula zina lache la munthuyo amaba magalimoto ku South Africa at gun point, ndi chifukwa chani anathawira kuno ku Malawi. Ife tikamanena zinthu timangonena zenizeni. Bon Kalindo, the DC, mwana wa chabe.